Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕй нӕ бон эфиры. Сессийы рабадты депутаттӕ райстой паддзахадон бюджетмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фӕдыл законопроект. Литературон журнал «Фидиуӕг-ы рацыдыл сӕххӕст 95 азы. Уый цытӕн уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон мадзал. Цхинвалы аншлагимӕ ацыд кафты паддзахадон академион ансамбль «Алан-ы» концерт. Абон парламенты сессийы ӕркастысты 2012 азы паддзахадон бюджетмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фӕдыл законопроектмӕ. Ист ӕрцыд ахуырады фӕдыл закъонмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны закъон. Афтӕ ма депутаттӕ хицауадӕй ӕрдомдтой, иу кӕнӕ фылдӕр бынӕтты чи кусы, уыдон фарст куыд скъуыддзаггонд цӕуы, уый фӕдыл информаци. Депутаттӕ иумиаг хъӕлӕсӕппӕрстӕй растыл банымадтой дунейы бӕстӕты парламенттӕм Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон ӕмбырды палатӕтӕ цы сидт сарӕзтой, уый. Сидты дзырдӕуы, зӕгъгӕ, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй у бактериологон ӕмӕ токсикон ӕхсӕнгӕрзтӕ аразын, уадзын ӕмӕ сӕ фӕсарц кӕнын, афтӕ ма се скуынӕг кӕныны фӕдыл конвенцийы режим сфидардӕр кӕнын. Палаты Федерального собрания Российской Федерации выражает крайнюю озабоченность в связи с обострением рисков, рисков для биологической безопасности населения всех без исключения стран мира. В недалеком прошлом цивилизация уже сталкивалась с последствиями безответственного обращения с опасными биоагентами. Опубликованные научные исследования, свидетельствующие о возможном искусственном происхождении новой коронавирусной инфекции COVID-19, ставшей причиной смертоносной пандемии, со всей очевидностью подтверждают критический характер подобного рода риска и угроз для человечества. Депутаттӕ ма ркастысты 2012 азы Хуссар Ирыстоны паддзахадон бюджеты закъонмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фӕдыл законы проектмӕ. Ивындзинӕдтӕ бандавдзысты Хъахъхъӕнынады министрад, Паддзахадон ӕдасдзинады комитет, Ӕддагон развӕдсгарынады службӕ, Уӕлвӕткон уавӕрты министрад ӕмӕ таможнӕйы комитеты кусджытӕн сӕ куыстмызд ӕмӕ ӕндӕр социалон фиддонтӕ фӕфылдӕр кӕныны фарстыл. Кроме того, увеличивается ассигнование Министерства здравоохранения на оплату труда для сотрудников РММЦ. Также вносятся изменения в инвестиционную программу согласно вышеуказанному решению сопредседателя Межправкомиссии. Увеличивается доходная часть, в частности, в связи с фактическим исполнением бюджета по итогам 10 месяцев. Общее увеличение составляет 97 миллионов 119 тысяч рублей. И таким образом доходы государственного бюджета составят 9 миллиардов 307 миллионов 53 тысячи рублей, а расходы составят 10 миллиардов 56 миллионов 154 тысячи рублей. Парламенты сӕрдары хӕдивӕг Плиты Александр сессийы боны фӕткмӕ раразмӕ кодта ӕфсӕддон службӕгӕнджытӕ ӕмӕ сын сӕ бинонты пенсийӕ сифтонг кӕныны фӕдыл закъонмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фӕдыл законы проект. Уынаффӕйы рӕстӕджы фарстытӕ сӕвзӕрдысты финансон хайы. Уымӕ гӕсгӕ фыццаг бакасты закъон ӕвӕрццагӕй ист ӕрцыд. Я очень хотел бы, чтобы вы еще раз проработали этот вопрос, чтобы вы в окончательном чтении это приняли, и у нас все получилось. Спасибо. Сессийы рӕстӕджы ма растыл нымад ӕрцыд ахуырады фӕдыл закъонмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фӕдыл законы проект дӕр. Уый фӕстӕ депутаттӕ ӕрдзырдтой ӕндӕр фарстыты фӕдыл дӕр. Лигъдонты проблемӕты фӕдыл фарстытӕй бирӕтӕ боны фӕткы лӕууынц дзӕвгар азты ӕмӕ скъуыддзаггонд нӕ цӕуынц. Депутат Санахъоты Давид раразмӕ кодта лигъдонты фарстыты фӕдыл парламентон къамис саразыны фӕдыл хъуыды. У нас есть закон о беженцах, который принимался в 1999 году. И на сегодняшний день, ну, к сожалению, нормы этого закона в этой части тоже, ну, не исполняются. Этот вопрос был обозначен ко всем фракциям. Этот вопрос ставился не сегодня, не месяц назад, это уже прошло, наверное, около 8 месяцев точно прошло. Я хотел бы, чтобы мы отреагировали на заявление вот этой группы беженцев, которые просили создать комиссию. Депутаттӕ ма раразмӕ кодтой, сӕрмагонд хӕстон операцийы хайад чи исы, уыцы хӕстонтӕ ӕмӕ бархионты бинонты льготӕйон категоритӕм бахӕссыны фӕдыл фарст. Афтӕ ма сӕрмагонд хӕстон операцийы чи фӕмард, уыдоны бинонтӕ цы кредиттӕ ӕмӕ электроэнергийы хӕстӕ ис, уыдон сын сыхгӕнын дӕр. Депутаттӕ иумиаг хъӕлӕсыппӕрстӕй сразы сты раразмӕгонд хъуыдытыл ӕмӕ хицауадӕн бахӕс кодтой, цӕмӕй ацы фарстытӕм ӕввахс рӕстӕджы ӕркӕсой. Биазырты Стелла, Бететы Алим, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Дзабиты Иналы амӕлӕты тыххӕй азымджын чи цыд, уыцы дыууӕ адӕймаджы ӕрцахсыны фӕдыл хъуыддаг ивд ӕрцыд, республикӕйӕн сын ӕддӕмӕ ахизыны бар кӕй нӕ уыдзӕн, уымӕй, хъусын кӕны Генералон прокуратурӕйы пресс-службӕ. Уымӕй размӕ хъусын чындӕуыд, зӕгъгӕ, Цхинвалы горӕты тӕрхондоны Дзабиты Иналы амӕлӕты фӕдыл уголовон хъуыддаг фӕстӕмӕ аздӕхта республикӕйы Генералон прокуратурӕмӕ. Ведомствӕйы ма банысан кодтой, зӕгъгӕ, уагъд цӕудзысты ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг фӕдагурӕн архӕйдтытӕ, фыдракӕнд цы уавӕрты ӕрцыд, ӕппӕт уыдон рабӕрӕг кӕныны фӕдыл. Уӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнӕм, 2020 азы августы мӕйы кӕрон Мидхъуыддӕгты министрады криминалон милицийы бӕстыхайы фарста кӕныны рӕстӕджы амард Дзабиты Инал. Фыдракӕнд ӕхсӕнады сӕвзӕрын кодта стыр резонанс. Дзабиты Иналы амӕлӕты факты фӕдыл уголовон хъуыддаджы фӕдыл фӕдагуырды рӕстӕджы ивд ӕрцыд, Дзабиты Иналы амӕлӕты фӕдыл азымджын чи цыд, уыцы Багаты Алан ӕмӕ Наниты Ацӕмӕзы ӕруромыны фӕдыл мадзал, республикӕйӕн ӕддӕмӕ сын ацӕуыны бар кӕй нӕ уыдзӕн, уымӕй. Дзауы поселочы цӕрджыты фылдӕр хай балӕууыдысты сӕхи фӕрӕзтӕй ӕрдзон газ бауадзыны хъуыдыйы фарс. Ацы хъуыддаджы сын ӕххуыс кӕны районы администраци. Уый та нысан кӕны, ӕмӕ цӕрджыты зымӕгон кӕй нал хъӕудзӕн суг амал кӕнын. Дзауы поселочы цӕрӕг Цхуырбаты Изетӕ ӕрдзон газ бауадзынмӕ ӕнхъӕлмӕ каст дӕргъвӕтин азты. Бинонтӕ пайда кодтой электрон хъармгӕнӕны руаджы ӕмӕ сугӕй, фӕлӕ бӕстыхай дӕр егъау кӕй у, уымӕ гӕсгӕ йыл хъармдзинад дӕр нӕ тых кодта. Ныр хӕдзары фсин куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ йӕ цинӕн кӕрӕттӕ дӕр нӕй, зынвадӕттӕ аззадысты фӕстийӕ ӕмӕ районы администрациимӕ иумийаг тыхтӕй ӕрдзон газ бацыд йӕ хӕдзармӕ. Тынг ыл фӕцин кодтам, большое спасибо. Сугӕй кӕй лхӕнын одно, фӕлӕ йӕ чъизимӕ, йӕ фыдӕбон бирӕ уыди. Ага, я очень довольна. Стыр бузныг мӕ зӕгъын фӕнды ЖО администрацийы хистӕр Тыбылты Вандӕн. Стыр бузныг сын иууылдӕр. Ӕрдзон газы хӕтӕлтӕ кӕд горӕт Цхинвалмӕ Дзауы районыл цӕуынц, уӕддӕр районы цӕрджытӕн техникон фадӕттӕ нӕ уыд централон хӕтӕлтӕй газ ауадзынӕн. Фӕлӕ проблемон фарст скъуыддзаг ӕрцыд цыбыр ӕмгъуыдмӕ. Цӕрджытӕ ӕхцатӕ ӕрӕмбырд кодтой газ хӕдзӕрттӕм бауадзыны куыстытӕн. Сӕ фарсмӕ балӕууыд Дзауы районы администрацийы къухдариуӕгад дӕр. Мах сын феххуыс кодтам, нӕ бон кӕм уыди, уым, кӕм техникӕ, кӕм ӕхсайӕ, кӕм трубатӕй. Фӕлӕ в основном адӕмӕн хӕдзӕрттӕм сӕхуыдтӕг азынц, сӕхи фӕрӕзтӕй йӕ. Газуадзӕн куыстытӕ ма бакодтой уыцы фарсы цӕрджыты хӕдзӕрттӕм дӕр. Районы администрацийы сӕргълӕууӕг мӕ ныхасмӕ куыд бафтыдта, уымӕ гӕсгӕ фидарӕй зӕгъӕн ис, ӕмӕ зымӕджы къӕсӕрыл ӕрдзон газ бауадзыны куыстытӕ цы хъӕуты бакодтой, уыцы цӕрджытӕн фадат кӕй уыдзӕн ӕрдзон газӕй ӕппӕт хъомысӕй пайда кӕнын. Уже йӕ хӕдзармӕ чи бауагъта центральный линия, уыдонмӕ сузы газ. Ӕртӕмон ӕмбесонты хъӕуы, уыдон дӕр ыл архайын чирын, уыдонӕн ӕмӕ центральный линия кӕронмӕ фаг нӕ, фӕлӕ уый дӕр уже тагъд фӕджы. Дзуарыхъӕу Цхинвалы магистралон хаххӕй ног хӕтӕлтӕ ӕрбауадзыны куыстытӕ кӕнынц цӕрджытӕн сӕхи хъӕппӕрисмӕ гӕсгӕ. Районы администраци та сын дарддӕр дӕр ӕххуыс кӕндзӕн, уавӕртӕ куыд амоной, афтӕ. Кокойты Анжела, Остъаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». Зындгонд ахуыргонд-этнограф, историон зонӕдты кандидат Гаглойты Зинаидӕйы райгуырдыл 100 азы сӕххӕсты цытӕн Зонад-иртасӕн институты уагъд ӕрцыд ӕхсӕнадӕмон зонадон конференци «Гаглоевские чтения». Ирон адӕмы этнологийы фарстыты фӕдыл раразмӕгонд ӕрцыд 6 доклады. Гаглойты Зинаидӕ у сӕдӕгай зонадон куыстыты ӕмӕ бирӕнымӕц рауагъдӕтты автор. Юбилейон мадзӕлтты фӕлгӕтты Уанеты Захары номыл зонад-иртасӕн институты равдысты равӕрдтой этнографы куыстытӕ. Зонад-иртасӕн институты директор у Гаглойты Зинаидӕ Давиды чызджы ӕфсымӕры лӕппу Гаглойты Роберт. Именно по ее совету я стал профессиональным археологом. Именно следуя ее советам, я кое-чего достиг и в науке, найдя свою нишу и в обществе. Конечно, мне, с одной стороны, очень приятно сегодня говорить о ней, а с другой стороны, трудно говорить о ней в прошедшем времени, так как легче было бы говорить о ней только как о человеке, более 50 лет работающей. Работающие в нашем институте. Но я буду вынужден говорить про работавшие в нашем институте. О человеке стойких убеждений, наставнике, интернационалисте, имеющие друзей и товарищей от Эстонии до Туркменистана, поддерживающие научные контакты от Узбекистана с научными центрами до Египта и Сирии, члена Советов по защитам докторских диссертаций в Грузии, Армении, в Институте этнографии Академии наук СССР. Мадзӕлтты фӕлгӕтты уагъд ӕрцыд ӕхсӕнадӕмон зонадон конференци «Гаглоевские чтения». Ирыстоны фыццаг сылгоймаг историон зонӕдты доктор цард ӕмӕ сфӕлдыстады фӕдыл ӕрдзырдта зонад-иртасӕн институты истори ӕмӕ этнологийы хайады хистӕр зонадон кусӕг Кокойты Аза. Вся жизнь Зинаиды Давыдовны была связана с институтом, с научным миром. Зинаида Давыдовна представляла славную плеяду женщин Осетии, посвятившей свою жизнь науке. Вклад, внесенный Зинаидой Давыдовной Гаглоевой в развитие этнографического восстановления, довольно весом. Своими многочисленными трудами, активной общественно-педагогической деятельностью она снискала большую любовь и уважение многочисленных коллег, а также общественности всей республики. Гаглоевские чтения фӕлгӕтты раразмӕгонд ӕрцыд цалдӕр цымыдисон зонадон доклады: Нарты кадджытӕ, историон цыртдзӕвӕнты реставраци, алайнаг ӕлдӕртты геральдикон традицитӕ ӕндӕвдад ӕмӕ ӕндӕртӕ. Аив зонынӕдтӕм кандидат, Хуссар Ирыстоны аивӕдты сгуыхт архайӕг Плиты Маргарита раразмӕ кодта доклад ахӕм темӕйыл: «Тугъанты Махарбег ӕмӕ Галаты Барисы архайд, куыд ахуыргӕндтӕ, этнографтӕ, афтӕ». Бацӕттӕгонд ӕрцыд Гаглойты Зинаидӕйы куыстытӕм гӕсгӕ. С их именами связан сложнейший период истории становления как осетинского профессионального искусства, так и этнографии. Их труд этнографов, ученых имел и имеет неоценимое значение. Из письма Энвера Туганова, хранящегося в музее, в доме-музее Галате. Махарбек знал Галаева еще мальчиков. Махарбек был студентом в Петербурге, а Галаев выступал с танцами на кавказских вечерах. Потом встретились они в Баку, тогда Галаев работал в азербайджанском кооперативе. Гаглойты Зинаидӕйы райгуырдыл 100 азы сӕххӕсты цытӕн Галаты Барисы номыл фонд бацӕттӕ кодта нывты ӕмӕ документалон ӕрмӕджыты альбом ахуыргонд ӕмӕ этнографы цард ӕмӕ зонадон куыстыты фӕдыл. Юбилейон мадзӕлтты фӕлгӕтты Гаглойты Зинаидӕйы кабинеты сисыл бакодтой мысӕн фӕйнӕг дӕр. Кокойты Анжела, Тыбылты Эльвира, Остъаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд «Абон». Паддзахадон университеты уагъд ӕрцыд журнал «Фидиуӕг»-ыл 95 азы сӕххӕсты цытӕн бӕрӕгбонон мадзал. Цытджын мадзалы хайад райстой Ирыстоны дыууӕ хайы минӕвӕрттӕ дӕр. Банысангонд ӕрцыд, 1927 азӕй фӕстӕмӕ рауагъдады кӕй куыстой зындгонд ирон фысджытӕ. Журнал «Фидиуӕг» банысан кодта йӕ сырӕзты юбилей, сӕххӕст ыл 95 азы. Республикӕйы рагондӕр рауагъдӕдтӕй сӕ иуы коллективӕн арфӕ ракӕнынмӕ ӕрбацыдысты хицауад ӕмӕ парламенты минӕвӕрттӕ, сфӕлдыстадон ӕмӕ зонадон архайджытӕ. 1927 азы сӕвзӕрдис ацы журнал. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн сырӕзт кодтой къорд, кӕдоны хсӕн уыдис Тыбылты Александр. Ӕмӕ ӕз бирӕ фӕхъуыды кӕнын, уыцы адӕймагӕн йе мбӕлттимӕ сӕ бон уыдис журнал дӕр срӕвдз кодтой. Сӕ бон цы уыди, сарӕзтой, цӕмӕй сырӕзтаид йӕ рӕстӕджы Хуссар Ирыстоны паддзахадон педагогикон институт. Ирын та мӕнӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕрӕмбырд стӕм иууылдӕр, цӕмӕй бузныг ныхӕстӕ зӕгъӕм нӕ фыццагдӕр дӕуӕн ӕмӕ дӕ къордӕн сӕ куыст кӕнын уый тыххӕй. Журналы фыццаг номыр рацыд 1927 азы. Йӕ фӕрстыл мыхуыргонд цӕуынц ирон фысджыты хуыздӕр уацмыстӕ. Йӕ сырӕзтӕн бын ӕрӕвӕрдтой ирон литературӕйы зындгонд гоймӕгтӕ, куыд Коцойты Арсен, Беджызаты Чермен, Цоциты Резо. Фыццаг редактор та уыд Плиты Арон Иорданы фырт. 30 азӕй фылдӕр журналы сӕйраг редакторӕй куыста Хетӕгкаты Къостайы номыл премийы ӕмӕ преми «Нарты фӕткъуы» лауреат Хъодалаты Герсан. «Фидиуӕджы» сӕйраг редакторы хӕдивӕг Остъаты Алан банысан кодта, мыхуырадон рауагъдады райрӕзтмӕ уый цы стыр хайбавӕрд бахаста, уый. Бирӕ ирон лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ фӕлӕггад кодтой прозӕйы, поэзийы, драматургийы, публицистикӕйы жанрты. Уыдонӕй бирӕтӕ 37 азы басыгъдысты культы азарӕй. Фесӕфтой сӕ ирон дамгъӕйыл ӕнувыд кӕй уыдысты, Ирыстоны хӕрзӕбоныл кӕй архайдтой, уый тыххӕй нӕ сыхӕгтӕ. Бузныг удӕгас адӕймагӕн фӕзӕгъынц, фӕлӕ дзӕнӕттаг зынгӕ поэт Хъодалаты Герсанӕн зӕгъын хъӕуы бузныг, 90 азты хӕццӕ дуджы журналы мӕлын кӕй нӕ бауагъта, уый тыххӕй. Мадӕлон литературӕйы райрӕзтмӕ журнал цы хайбавӕрд бахаста, уымӕн саргъгӕнӕн нӕй, банысан кодта йӕ раныхасы президенты администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Цоциты Анна. Журнал «Фидиуӕг» уыд ӕмӕ у культурӕ, зонад ӕмӕ рухсадон хъуыддӕгтӕ парахатгӕнӕг. Канд хистӕр кары фысджытӕ нӕ, фӕлӕ литературӕмӕ фыццаг къахдзӕфтӕ чи кодта, уыдоны хуыздӕр уацмыстӕ дӕр рухс уыдтой журналы фӕрсыл. Фӕстӕдӕр уыдонӕй бирӕтӕ систы номдзыд фысджытӕ, се хсӕн мӕ уарзондӕр поэттӕ Хаджеты Таймураз ӕмӕ Козаты Исидор. Журналӕн арфӕ кӕнын. Фидиуӕг райста йӕхимӕ стыр хӕс, рацыд даргъ фӕндаг, уӕззау фӕндаг. Уый алкӕддӕр уыд йӕ адӕмимӕ, зындзинады дӕр ӕмӕ цины дӕр. Цоциты Анна бакаст паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Аланы арфӕйы фыстӕг. Арфӕйы афтӕ дзырдӕуы: Абон мах цы Фидиуӕг-ы 95-азон юбилей нысан кӕнӕм, уымӕн дзӕвгар сты йӕ лӕггӕдтӕ ирон адӕмы раз, ирон ӕвзаджы раз. Зӕрдылдаринаг у уый дӕр, ӕмӕ ирон адӕмы уарзондӕр фысджытӕй бирӕтӕ уыдысты нӕ паддзахады бындурӕвӕрджыты хсӕн. Сӕ хъӕздыг аивадон ӕмӕ патриотон фарн макуы байсысӕд. Уый та бирӕбӕрцӕй у сымахӕй кӕнгӕ. Журналы редакци ӕмӕ йӕ кусджытӕн арфӕ ракодта зындгонд поэтессӕ, Уӕрӕсейы Фысджыты цӕдисы уӕнг Чехойты Ольга. Фидиуӕджы журнал «Цӕстырухс у Ирӕн». Сӕрыстыр уыдзысты нӕ сомы фӕлтӕр. У Хуссар фарс Ирӕн йӕ журнал хӕрзиуӕг. Хеуы йын куы къахы ызнӕгтӕн сӕ цӕст. Фидиуӕг-ы сӕйраг редактор Годжыцаты Нелли банысан кодта, зӕгъгӕ, коллектив дарддӕр дӕр архайдзӕн, цӕмӕй журнал чи кӕсы, уыдон нымӕц фылдӕр кӕна. Мӕнӕ цы куыстуарзаг коллективы ӕхсӕн райдыдтон кусын, уыдонимӕ сыл, мӕнмӕ гӕсгӕ, нӕ хъару цӕуы ӕмӕ йӕ кӕронмӕ дӕр фӕхӕццӕ кӕндзыстӕм, цыдӕриддӕр нӕм фӕндтӕ ӕмӕ бӕллицтӕ ис, уый. Мадзал цы аив номыртӕй барӕсугъд кодтой хуссарирыстойнаг эстрадӕйы зарӕггӕнджытӕ. Паддзахадон телерадиокомпанийы коллектив дӕр арфӕ кӕны журнал «Фидиуӕджы» коллективӕн. Нӕ зӕрдӕ сын зӕгъы размӕцыд ӕмӕ ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Коцты Зӕринӕ, Медойты Ринат, информацион рауагъд «Абон». Паддзахадон драмон театры сценӕйыл уагъд ӕрцыд цӕгатирыстойнаг кафты паддзахадон академион ансамбль «Алан»-ы концерт. Артистты программӕ цыд 2 сахаты. Зал йемыдзаг уыд аивадуарзджытӕй. Сӕ къухӕмдзӕгъдыл зынд, стыр тӕлмӕнтӕ сӕм кӕй сывзӕрын кодта, уый. Цхинвалы аншлагимӕ уагъд ӕрцыд кафты паддзахадон ансамбль «Алан»-ы концерт. Адӕмӕй йемыдзаг зал стыр къухӕмдзӕгъд ӕмӕ хъӕздыг репертуар равдыстӕуыд сценӕмӕкӕсджытӕн. Ансамблы солист Мамиты Сослан куыд банысан кодта, афтӕмӕй концертмӕ сӕхи цӕттӕ кодтой уӕлдай лӕмбынӕгдӕрӕй. Алкӕцы бон дӕр зын бон дӕр кафӕгӕн куыдз зын кафт у. Тем более ссыдыстӕм Ирыстоны йӕ иннӕ хаймӕ. Ма Ирыстоны фылдӕр адджын кафджытӕ никуы и. Ма нӕхи цӕттӕ кодтам, можно зӕгъӕм афтӕ, 2 хатты дӕр хуыздӕр. Фыдӕлтӕй нӕм чи рхӕццӕ, уыцы адӕмон кафт «Симд», хицӕн хореографион композицитӕ, лезгинты кафт, авайраг чызджыты кафт, ӕхсаргӕрдтимӕ кафт, хӕххон кафт, сомихаг кафт, ансамблы репертуар уыд алыхуызон ӕмӕ стыр тӕлмӕнтӕ ныууагъта сценӕмӕкӕсджытыл. Алы кафт дӕр уыд ӕцӕг театралон номыры хуызӕн, алкӕцы кафтӕн дӕр ис йӕхи истори ӕмӕ йӕ кафджытӕ аивӕй ӕвдыстой сценӕмӕкӕсджытӕн. Мадзал бацӕттӕ кодта Хуссар Ирыстоны культурӕйы министрад. Парламенты сӕрдар Ӕлборты Алан Хуссар Ирыстоны зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симд» ӕмӕ культурӕйы министрады номӕй паддзахадон академион ансамбль «Алан»-ӕн балӕвар кодтой дидинтӕ. Концерты фӕуды дӕр ма дзӕвгар рӕстӕг къухӕмдзӕгъд нӕ сабыр кодта. Сценӕмӕкӕсджытӕ стыр аргъ скодтой артистты архайдӕн. Уыдон банысан кодтой, зӕгъгӕ, концерт барухс кодта сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ ӕмӕ ивындзинӕдтӕ бахаста республикӕйы ӕхсӕнадон цардмӕ. Нам очень особенно понравился танец «Симд». «Симд» – одно из ярких проявлений богатейшего танцевального творчества осетинского народа. В нем слышится то легкое дуновение ветерка, то бурный гул стремительного горного потока. А это было здесь, очень в этом Симде. Очень мне понравилось. Очень мне понравилась лезгинка. Очень, в общем, девичий танец. Это необыкновенно плавный, очень красивейший танец. Мне очень понравилось. Тынг дзӕбӕх дзӕбӕх алцыдӕр, чызгӕй лӕппуйӕ, музыкантӕн дӕр, живой звук, ӕмӕ хуыздӕр ма ӕндӕр цы хъӕуы. Сӕ сӕрӕнбон бирӕ, Хуыцау сын бирӕ ӕнтыстытӕ зӕгъӕд. Сегодня я пришла на концерт, потому что, ну, я сама давно танцую, я всегда любила танцевать. И, конечно, мне было в удовольствие посмотреть на этот концерт. Хочу сказать им огромное спасибо, что приехали и порадовали нас. Большое спасибо. Было очень все красиво, было идеально все. Ансамблы аивадон къухдариуӕггӕнӕг Уӕрӕсейы Федерацийы адӕмон артист Козаты Зелимхан банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстонмӕ алыхатт дӕр ӕрцӕуы райзӕрдӕйӕ. Зӕгъгӕ, ацы сценӕ уый хъуыды кӕны рагӕй фӕстӕмӕ ӕмӕ раздӕр ахӕм аив нӕ уыд. Абон махмӕ ӕрбацыди тынг бирӕ адӕм, нӕ хотӕ, не фсымӕртӕ. Мах стӕм ӕфсымӕртӕ ӕмӕ сӕрыстырӕй мах ӕдзухдӕр ардӕм фӕцӕуӕм. Мах уый зыдтам, мӕнӕ афтӕ тынг сбуц кӕндзысты сӕ къухӕмдзӕгъдӕй, уый мах зыдтам. Ӕмӕ сӕрыстырӕй нӕ бон куыд уыди, афтӕ радтам нӕ программӕ, нӕ бон куыд баци, афтӕ акафыдыстӕм ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ хоты, не фсымӕрты зӕрдӕмӕ фӕцыдысты. Зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симд»-ы аивадон къухдариуӕггӕнӕг Коцты Сергей профессионалон цӕстӕнгасӕй саргъ кодта йӕ цӕгатирыстойнаг коллегӕтӕн. Хорошо показали себя ансамбль «Алан». Но я знаю, что они не показали себя во всей красе, так как уровень их выше, чем то, что сегодня они у нас показали. Тем не менее, они достаточно хорошо показались у нас. Зрителю понравилось, как мы увидели, аплодисменты были громкими. Хочется подчеркнуть, что у них отличная музыка, оркестр мне особенно понравился. Нравится их номер Игорь Чабанов, особенно Игорь Чабанов. Ансамбль «Алан»-ы коллектив гастрольты арӕх ацӕуы ӕмӕ йӕ профессионализм, арӕхстдзинад ӕмӕ аив кафтӕй барухс кӕны фӕсарӕйнаг бӕстӕты сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ. Хореографийы аивады курдиатджын дӕснытӕ кавказаг кӕфтыты мидис райхалынц ӕппӕт дунейы хуыздӕр сценӕтыл. Кокойты Анжела, Цотиты Марианна, Коцты Аида, Коцты Рауль, Куыдзыттаты Сӕрмӕт, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр базонгӕ ут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 6 градусы, ӕхсӕвы та 2. Дзауы районы ивгӕсӕст бонӕй 5 градусы, ӕхсӕвы та 1 градус уазал. Изӕры уардзӕн митхӕццӕ къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгӕсӕст бонӕй 5 градусы, ӕхсӕвы та 0. Рауардзӕн митхӕццӕ къӕвда. Ленингоры районы ивгӕсӕст бонӕй 5 градусы, ӕхсӕвы та 1. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 6 градусы, ӕхсӕвы та 2. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.